7 cavaliers quittèrent la ville au crépuscule, face au soleil couchant, par la porte de l'ouest qui n'était plus gardée. Tête haute, sans se cacher, au contraire de tous ceux qui avaient abandonné la ville, car ils ne fuyaient pas, ils ne trahissaient rien, espéraient moins encore, et se gardaient d'imaginer. Ainsi étaient-ils armés, le cœur et l'âme désencombrés scintillaient froidement comme du cristal pour le voyage qui les attendait. Sur l'ordre du margrave héréditaire, simplement, ils allaient, ils s'étaient mis en mouvement, et le plus jeune d'entre eux, qui n'avait pas 16 ans, fredonnait une chanson. De l'ombre, sous la voûte de la porte, tandis que le pas des chevaux martelait sèchement le pavé, une voix s'éleva. « Dieu vous garde !» C'était une voix d'homme. Elle n'exprimait que lassitude. Aucune conviction ne semblait l'animer. Rien qui témoignât dans cette invocation la moindre confiance en Dieu. Depuis tant de décennies, tant de siècles, Dieu s'était-il lassé? À moins que les hommes ne se fussent lassés de Dieu, de la créature ou de son Créateur, lequel avait commencé. Nul ne le savait plus. Nul ne s'en souciait plus. Restait une habitude, avec, dans la voix de l'homme qui tremblait légèrement, le souvenir d'une émotion perdue depuis longtemps. Dieu vous garde. L'homme, une sentinelle oubliée de la gendarmerie margravine, s'était avancé d'un pas sous la voûte, presque à toucher le poitrail des bêtes et les bottes des cavaliers. Le poil luisant des chevaux exhalait une chaleur palpable. Une saine et forte odeur animale s'y mêlait. L'un des cavaliers respira puissamment avec une allégresse brutale qui désola le cœur de celui qui restait. L'homme qui les regardait partir, l'espace d'un instant, songea que c'était la vie qui avec eux s'en allait. « Dieu vous garde jusqu'à notre retour », répondit le cavalier de tête, colonel Sylve de Pickendorf. Sans doute ne reviendrait-il pas. Sans doute ne reviendrait-il jamais. Sans doute aussi le savait-il, et sans doute chacun des 6 autres cavaliers le savait, jusqu'au jeune homme aux boucles blondes qui n'avait pas 16 ans et fredonnait gaiement sa chanson en humant d'un air gourmand l'air glacé de la nuit qui tombait. Il est ainsi des presciences inexplicables. Celle-là était de même nature que le « reposer en paix » dont on berce le sommeil des défunts depuis l'aube du sacré et qui n'a jamais eu de sens connu. Seul avait répondu le cavalier de tête. Les 6 autres demeuraient muets, retenant leurs chevaux qui piaffaient. Ils n'avaient plus rien à dire à ceux qu'ils quittaient, rien à en recevoir, rien à entendre, rien à deviner de leurs sentiments. Ils ne laissaient rien ni personne derrière eux. Ainsi, l'homme auquel le colonel-major avait jeté quelques mots ne représentait plus rien pour eux. Ils ne lui accordèrent pas un regard. L'homme n'eut que le temps de remarquer la splendeur de leur monture et la richesse des harnais, la qualité des vêtements, la netteté de leur allure, la hauteur de leur maintien, l'orgueil de leur attitude, ainsi que le mousqueton à crosse d'argent dans son étui de cuir et le long manteau noir s'étalant en un lourd drapé de fourrure jusqu'à la croupe des chevaux. L'homme abaissa le regard sur sa propre personne et se découvrit sale, petit, laid, transi et affamé. Il chercha dans le fond de son cœur un vieux reste de haine, et l'ayant découvert bien recuit et encore prêt à resservir, comprit une seconde fois qu'avec ceux qui partaient, c'était la vie qui s'en allait. Le colonel-major Sylve de Pickendorf lança son cheval au galop sur la route rectiligne qui s'éloignait de la ville, suivi par ses compagnons. Seul s'attarda le cadet Stanislas Vénier, le temps d'une volte vive et d'un geste d'adieu qui pouvait aussi bien s'adresser à la cité silencieuse ou à l'image de Fédora qui, déjà, se brouillait. Ce n'était qu'une élégance de son âge, rien de plus. Même pas un regret, peut-être une insolence. 3 secondes plus tard, il n'y pensait plus, rejoignant au galop les autres cavaliers. Son manteau noir se confondait avec la nuit étendue sur toute chose. Ses boucles blondes flottaient au vent de la course, comme une sorte de comète qui disparut bien vite aux yeux de l'homme qui restait. L'homme contempla la nuit où la vie s'en était allée. La neige qui recouvrait le sol et la route avait effacé de l'univers sonore le galop des chevaux, de telle sorte que, passé la voûte de la porte où les sabots des bêtes claquaient sur le pavé, les 7 cavaliers avaient disparu aussi, et d'un coup, dans un épais silence. L'homme écouta. Le son de lointaines fusillades sporadiques de l'autre côté de l'horizon s'était tu lui aussi. Les signes de mort sont signes de vie, c'est aussi leur fonction essentielle. De la ville non plus, aucun bruit ne parvenait.
Le bébé qui pleurait, la jeune femme qui chantait, le bourdon de la cathédrale, le clairon de la garnison sonnant les commandements militaires, l'homme n'entendait plus rien. C'était l'heure de la relève des sentinelles de la gendarmerie margravine, une seule à la porte de l'ouest qui n'était plus gardée que pour mémoire. L'homme attendit. Personne ne venait. Une dernière fois, il se tourna vers la route rectiligne, cherchant des yeux la comète blonde, priant qu'elle fût encore au moins un point mouvant dans la nuit. L'espérance qui s'éloigne rend formidablement précieuse son imperceptibilité finale. Enfin, découragé, averti pour l'éternité, il abaissa son regard vers le sol enneigé. Aucune empreinte n'y figurait. Pas la moindre marque du sabot. Pas la plus faible trace sur la neige immaculée du départ des 7 cavaliers. Sentinelle définitivement solitaire, l'homme marcha vers le cimetière et se coucha dans son tombeau.